pain at arthritis. Mag-Artresin. Uni na ang programang matutok sa pagpapabaskog kan kulturang Bicol noon, Uragon. Bicol, mataong onra sa mga Bicolanong nagpapahilingkan sa indang urag asin talento, Uragon. Bicol, kakaulayon mga personalidad sa likod kan bareta, Uragon. Bicol, uumawon mga programang kapakipakinabang, Uragon. Bicol, asin rireparuhon mga isyong dapat maipakiaram ka, Uragon. Bicol, ini at sa tuyang programa, Uragon. Bicol, Bicol, Bicol. Sa tuyang riyon. Nagtanom ako nin bata sa lagwerta mong magayon. Tigiri paro kong pirmi aldaw banggi. Ano nang kaugma Bastaan importante. mong mahiwason. Sugon naldang ang monitor. Naga-feedback digdi. Nagaugong. Tabaon Bawas-bawasan gid. Nag-uugong. Makulog sa talinga. nilu Yan, okay na. niya sinapot na mo yan Bastaan importante, padagos ang misyon. iba. Ako Bicol. Nagkikinabang ang barangay. Lalo kitang mga Bicolano. Inigara yung sendong amigo. Minsan, di ka para iwal nindo. Al Armario. Uragon Bicol Program digdi po sa DCGB Legazpi City. Hook up siyempre ang Sorsogon, OKFM. Sa lagwerta Siring man ang OKFM Daet Camarines Norte. kong pirmi Sa radyo natin iriga si Joey Sarsia. At yan pa. ano nang Anong oras Joey ang programa mo? Lason si Ade. Dyan sa radyo natin. Catanduanes Masbate. mata Pahit sana kita. kan mamunga Pahit sana kita mga kababayan. na niya Trabaho sana kita. sinapot Iyo yan ang importante para kita mabuhay. kan Ano? patiba. Sige tabi, Nald, baka makontakta so mga resource person ta dyan para makahugot kita ki mga informasyon. Digdi po sa satuyang programa. O, kumusta na kita? Maraoton ang panahon, adi. Uran, init. Minabagsak sa nang biglaan uran. Makuro-kuso ki dit na minutos. Taud-taud, mainit na naman. Ingat-ingat tabi kita sa helang. Trangkaso ang kadaklan ngunyan. Helang, kaya ingat-ingat tabi kita sa pagparapauran. Asin na biglang init. Diyan tayo nagkakakuroa. Ano? kan pag-iriba paboritong merienda Okay, ano na? Kulandia. Taon-taon ta si Ate Sally. Siyempre, sa tuyang partner. Nakamonitor si Joey. Paring Joey. Sige tabi. Ano na kita? Dahil nagtagumpay si Manay Amy Adi. Taon-taon ta pagurunan tayan. Mahugot mo na kita ki informasyon hali po sa Ako Bicol. Siyempre, yaon po sa tuyang representative ka na Ako Bicol.
Siyempre, yan po si Congressman Attorney Pido Garbin Jr. Kong, good morning po. Good morning, Alan. Good morning sa kabos na tagapagantabay kang sa tuyang programang dyan sa PBN. This is JV sa Bilog na Bicolandia. Marinaldo tabi. Opo, sabi ko, Kong, kasubago sa intro ta, importante, padagos ang misyon ka na ko Bicol, sirin po kan padagos ng pigigibong mga relief operations. Well, tama ka ngunyan, Alda, matulak ang ako Bicol team pasisiring sa Camarines Norte. Tanganing makapagtabang man duman sa mga pamilyang nasalanta kang Bagyong Juan. Marurumduman ta na nainot sa isla kang Rapu-Rapu. And then by next week or last week, halik kita sa probinsya kang Catanduanes to serve 10,500 families. And ngunyan ang daradaratang tabang pasirin sa Camarines Norte. Iyo ang para sa 9,000 o 9,000 na pamilya. Tanganing maski puro paano may angat naman ang sindang kamugtakan. So, apera po kayo ng mga relief operation, may mga pigo-offer man kita na temporary work program para po sa yung mga kababayan, Kong. Tama ka, Al. Kasuhapon, digdi sa Ciudad Can Legazpi, 2,500 beneficiaries ang nakareceive kang temporary work program ali sa Department of Labor and Employment. Siyempre, inisyatibo kang ako Bicol Party List, tanganing matawan sinda ki kabuhayan, dulot kay ning kawaran ki trabaho because of the calamity. And for sa Laugi, this Diaz, sinda matrabaho kasi makakareceive kay minimum wage kasi maski pero paano Al yan dakulang tabang dahil 4,300 plus ang sindang marireceive siring man yung man ang pinagigibot sa ibang parte kang Kabikolan and duman sa partido area ang Gatchitorena, ang Tinagbak ang makakareceive man ang kaya temporary work program, although bako gabos sa laga da pa kumasumero sa mga 2,000 man na beneficiaries duman sa duwang munisipyo that I mentioned. Yan matatawan taman kita pang asin makakadugtong man sa indang pangangaipo sa pagi kay itong temporary work program tabial. Opo, so meaning tabi kung ining mga tupad program na ni diretso tabi siring kan mga enot na taon asin bulan. Taliwas po naman sa mga sinasabi kaniba na ngaya pupunduho na ang tupad. Yan, manifestasyon na talagang diretso mangyaray nasiring kaning programa po sa paagi ka na Bicol. Ining mga inisyatibo ining sin sa tuyang advokasya. Padagos gigibuhan tanganing mapaabot asin makinabang sa mga nangangaipo kang nasabing programa. We cannot discount the ang pinagtataka ining tabang, lalong-lalo na sa mga pamilyang nawarang kay hanap buhay, as in itong mga biktima kang kalamidad. And that's why makakasiguro ka mo na habang yaon ang ako Bicol Party List, padagos manggiraray ang pagsulong sa mga programang yan ikasabay sa programa sa edukasyon, sa kalusugan, infrastruktura, kabuhayan or livelihood trainings and programs, katabang naman sa kumbaga kasabay ining sektor ka mga paraomasin mga parasira asin syempre ang padagos na pagtabang sa proteksyon sa kapalibutan ito mga environmental programs na konselan sa tuyang mga kabataan ng namamayo. Initabi ang programa padagos na isusulong ta. Opo. Related tabi sa mga programang ini, kabuhayan, kansarong aldaw baga, ayawan man ako duman naka-attender sa pagtiripon nito dyan sa Embarcadero, itong Project Smile, ano po, na kung saan nakatap man duman ang mga jóvenes para sa sindang salit na livelihood program, depende sa mga proposal, dyan po sa mga barangay, especially from 1st and 2nd District and Albay. Well, tama po. Also Project Smile, wherein ang objeto is youth empowerment by giving this youth leaders to come up kay itong sa indang mga community-based projects or programs na pinapakinabangan kang komunidad.
And 78 participants receive a seed funds tanganing magmukna kimanlalay na kumaga programa pagpuon sa youth development, sagkot sa sektor ng agrikultura, pati sa kalusugan. And we see all na sa indang aktibong partisipasyon sa indang komunidad as in sa pagbusol ka sa indang mga programa dako lang nakikinabang. And that's why we see another generation of leaders sa malalay na lugar, munisipyo as in barangay na mapadagos kay ining youth empowerment. Opo. Okay, last na lang tabi kung ano ta isingit ko gari ni although na na-explicar mo na kan mga luminisnal daw sa ibang programa pero sa benepisyo kan mga day nakadang og tabi kan sa imong eksplikasyon ito bagang issue sa SL ano po ang assurance na ma-resolveran ta itong nag-crop up na itong problema digdi po sa SL school sa Legazpi City tabi kung sa benepisyo po kan mga day nadangog so sa imong paliwanag kan mga luminisnal daw. Para mo also beneficiaryo ta kang 3-year diploma course na yan second year na yan tabi dagos-dagos na yan secured na yan, may continuing appropriation na yan kurso na pinag-eskwelahan makakatapos sinda kayan. Alaga dito mga first year na na-recruit na wala pang aprobadong pondo pinagigibot po ang medyos tanganing may representar ta sinda duman sa TESDA Central Office kay Secretary Kiko Benitez para mahanapan ki additional fund tanganing itong dain nakasabay duman sa official enrollment makagan kinagkakani kong pondo. We will do our best to source out fund katabang ang SL para magibuhan ini kisolusyon. Opo. Okay. So, yaon po ang paglaom kan mga estudyante kasi talagang siyempre so pangarap kan sa mga estudyante yaon ang sendang entusiasmo sabi mo ngani kaya talaga tabi kung sa totoo lang ikatalagaan saro sa pig-aasahan na ma-resolveran ang dit na nag-crop up na problema na yan dyan sa SL. Ano po? So, thank you so much, Kong. Unless na may gusto ka pa pong mensahe na gustong ipaabot sa tuyong mga kababayan. Well, yun lang gigibon tang abot kan sa tuyong makakaya. Tangani makapagtaok solusyon hindi sa makinakampang na problema kan sa tuyong mga namumuda na estudyante. Salamat, Marinaldo. Thank you so much, Kong. Ingat po and God bless. Opo. Okay. Ikitabi yan si Congressman Attorney Pido Garbin Jr. na hugot tatabian sa iyang dit na oras digdi sa programa sa pagtaon in mga malaman na informasyon digdi po sa tuyang programa sa Oragon, Bicol. Si Ate Bali nag-texto. Ate Balen, kwanta na sana yan. Ayaw sunta dyan sa barangay level na sana yan sa imong concern, ano? Okay, mga kuya asin mga ate sa Prex, good morning po tabi. Thank you so much kay Father Boots, Bumbasi, Kasubanggi. Siya so speaker minal duman sa pagigibong Prex seminar tabi diyan sa parokya kan Taysan. Ano po? Okay, 5 minutos bago mag alas 9 digdi sa programa. So barkada taman diyan sa Albay District, nag-text man. Okay, sige tabi. Padagos kita sa istorya habang pig-alata man si Ate Sally sa iba pang mga informasyon. Ano nangyari kay ano ini? Kay Manang Aimee? Adi? Ngunyan bagang si Mana, saro ini sa mga hot issue. So pagtaram ni Manang Aimee, Senadora Aimee Marcos
duman po sa rally kan Iglesia ni Cristo. Rally against corruption. Pero anong nangyari? Gari naging political rally na. Ano sa pag-una nindo? Tama daw so ginibo ni Manang Aimee. Dakulon lugod so kritiko ade. Tapag-una ni Manang Aimee, marayon so ginibo niya. Marayon so ginibo niya, napigpararaot niya so sa diri niyang tugang. Inggit, inggit Ronald, inggit Jerome, ang bottom line kan mga gibong siring kaini. Iyo ini ang malinaw na ehemplo nin inggit. An inggit baga? Kuan iyan, dikta yan kan demonyo. Dikta yan kan demonyo, an inggit. An inggit, Jerome, pwedeng ikagadanin tao. Pwedeng isakripisyo maski sa diring tao. Pag yaon sa buhay mo an inggit. Imagine tugang mo, magtotoo man kibako ang mga chismis tungkol sa pagkatawo ni Manang Aimee, pero garo bako tama. Ako personal ko lang na opinion ini hindi sendo kung tama so ginibo niya. So mga may intention gayod sa politika, tama itong ginibo an epekto ka ito sa administrasyon ni PBBM. Pero imagine mo, Jerome, tugang mo, maski bako mo karnal na tugang, kung totoo man ang mga chismis, raot-raoton mo, raot-raoton mo sa bilog na kinaban. Bako sana digdi sa Pilipinas, kundi nahiling sa bilog na kinaban ang pangraraot ni Manang Aimee Marcos sa iyang tugang. Taimbis magatabangan sa tugang, matindi sa mga aligasyon na daiman ki, sabi kan mga abogado, daiman ki resibo. O yung baga nagkaparataram naman si Manang Aimee na ito na ang mga informasyon pinadaraman sana sa iya. Unahan man, Ronald. Tugang mo, tapos padarahan ka ki mga informasyon kan mga gatong sa buhay mo, ginatungan ka para raot-raoton mo sa tugang mo, kinagat mo man sa mga informasyon na dahi ka man ki magabat na ebidensya na papahiling. Bago man ini nald sa pagsurog kay PBBM. Kasi PBBM baga, may diferensya man. May diferensya man baga administrasyon. Kaya bago ni sa pagsurog, kundi ang point na digdi, Ronald, so pagiging tugang, imagine mo kaya Ronald, tugang mo raw-trauton mo sa bilog na kinaban, dahil sa nasa personal na ambisyon ni Manang Aimee. Tagari ang chismis, si Manang Aimee nangangarap ini na maging vice-presidente. Pag-abot kan 2028. Hindi ako sana kung kumbinsido ka mo na maging vice-presidente. An araw ka ni kay Manang Aimee.
nabata nga ni may problema na kita sa Vice Presidentita. Salidahan tapaki pagkatawong siring kay ni baka lalo kitang mamarangkal na pag-abot kan panahon. Tangon yan nga ni pasana, tugang niya, kaya niya ng isakripisyo, kaya niya ng raot-raoton, ano daw kung makapudir pa ini ki mas halangkaw na posisyon, kung day ka ini raoton man, an iba, lalong-lalo na at mga kalaban sa politika. Hiling nga na, didirilubyo na baga kita nal? Didirilubyo na kita? Kung ano-anong mga kalamidad tabi ang nag-aarabot digdi sa tuya. Lalo na so Bisaya, Mindanao, Ilingana. Linog, Bagyo, kung ano-anong mga sulo, kung ano-anong mga kalamidad tabi ang nangyayari ngunyan. Sa bagay, nasa Biblia yan, nasa Biblia baga, na si nga nini, so magtugang, na nag-inggitan man, si Abel, saka si Cain, grabe man so inggit kay ito da baga sa Biblia, sa istorya kan Biblia, nagrabi man so inggit ni Cain kay Abel. Kaya uminabot sa punto na grabe so iwal, gera, so kahadian ni Abel at saka so kahadian ni Cain. Magtugang iyan dahil sa inggit, asin puder. Minsan talaga ang puder iyo yan ang nakakademonyo. So, istorya baga nalkan prodigal son. Mga aki-aram yan, Istorya baga kang prodigal son. Grabe man baga so inggit kan tugang na saro. Ako ngaya ama, ani on sa imo, sa haloy na panahon, samantala ngaya iyan na tugang ko, nalinustay ang yaman mo, inagad tulos so kairasan niya, nabuhay ka pa, pigparalustay kan tugang kong an. Ngunyan ngaya ta nagtios na siya, pinabalik mo pa. Buminalik baga so prodigal son, buminalik sa ama, dahil ta nagtios na siya, linustay niya na so kayamanan, nahiras, duman sa ama. Luminayas ngayon tugang ko, ama, linustay so kayamanan mo, ngunyang papabalikon mo, binunuan mo pa ki pinakamatabang baka. Ano so simbag nald ka nama, simple man sana so simbag ka nama. Ika ngaya aki ko, pirmi kang yaon sako. An kaginawaan ko, kaginhawaan mo man. Ang kasiraman niya kan buhay ko, kasiraman man kan buhay mo. Uni ngayang tugang mo, haluyuno ng panahon na nawara. Ngunyan, nagbalik giraray, naku ata giraray, dapat ngaya yan na ipag-ugma. Iyo yan so, mensahe ka nama, duman sa naiinggit na aki. Iyo yan ang sarong istorya kaninggit. Kaya kuminalma so tugang nag-ugmasinda. Kita kaya minsan digdi nald sa kinaban nga ta daw ade. Tapang nag-asenso ang kapamilya,
O kataning, imbis kita maugma, inggit ang namamatian. Ha? Inggit ang namamatian. Imbis kita maugma, nasutugang ta, kapamilya ta, nag-asenso, nagsakripisyo, minasenso, dahil kita naugma kayan. Ha? Meaning, nadadara ka kan demonyo. Ha? Mas nadadara ka kan demonyo, ha? Kaysa sa pagsa Diyos. Sabi kan demonyo, dapat ngaya ika ang mas mayaman. Ang haragag si demonyo. Dapat ngaya ika, Jerome, ang mas mayaman. Raut-rauton mo ngaya, ang tugang mo. Ijuro chismis mo ngaya, ang kataning mo. Dangani ngayang masuluhan mo ang kayamanan. Gadanon mo ang tugang mo. Isus, ano gad ka nangarak nga kan demonyo di? Ano ka nangarak nga kan demonyo? Ha? Pero na mo na mamalisya, Nald. So kalag mo, nagkaprinda na palan kay Satanas. Ha? Nagkaprinda na kay Satanas. Ha? Dahil ka ng ibang ginibo, kundi magraot kay kapwa mo. Magkritiko kay kapwa mo. O yan ang mga diktakan demonyo. Ha? Kaya, uning pag-abot kang panahon, duman ka sa lugar, lugar na pigpapangarap ka niba, duman ka sa, ano nga sa kanta ni, sa kanta ni Lastay, kami ang apoy na hindi mamatay. Nald, Isus Mariosip, ano? Kung umabot na ang panahon, sana bako kita duman. Ha? Kay riba ta duman sa mga eudemons. Narali digdi sa kinaaban. Dakulon niya, Nald. Dakulon. Ha? Sana, nalday kita kasabay doon. Ano? Pero di kita sigurado, Nald. Nata na kasiguro kita kang buhay ta. Ha? Hiya sa to yung banal, aber daw. Tayo sa to kibanal digdi sa kinawat. Ha? Kaya di kita nagkasiguro kang buhay ta. Nabaga pag-abot kang panahon, duman man kita sa kami ang apoy na hindi mamatay. Ha? Nga ta, nagkasiguro kita. Digdi baga sa kinaban ko niyan, grabe ang nagpapara sagin-sagin na banal. Ha? Matindo so kantang banal na aso. Banal na aso, santong kabayo, natatawa ako. Iyo yan ang mga expected na biyaon duman, magtuturoparan sa apoy na hindi mamatay. Kita nagkasiguro nga, alam kong kita kasabay man duman. Kaya, duman na kita mag-rally. Nga taon eh, mga nag-rally-rally na ni. Pag-una mo, mga banal manan. Tayo daw ako nindo pag kumbinsira na kamo nagrally-rally, marally ka nga yata. Ano ini? Para linigon. Ang ngaran ka diba? Kauti ka nindo yan. Nakasiguro ka muna. Kamu dahi ki ano ini? Kasalan? Tawag para rally-rally ka. Pero kung dahi ka mapugulan, sige. Nabaga pag-abot kang panahon, daman kita magturoparan sa apoy na hindi mamatay.
Masuro-suriyaw ka dyan. Ha? Kung hindi, dumang ka na magsuriyaw sa sa apoy na hindi mamatay. Ibagsak si PBBM! Ha? Dumang ka na sa apoy na hindi mamatay. Magsuriyaw. Ibagsak si PBBM. Ang problema na, kung pati si PBBM, yaon man duman. Supig sa suriyaw ta, naibagsak, yaon man duman. Kaya, dahil kita magsiguro, dahil kita maging judgmental sa kapwa ta. Ta kita mismo, dahil man nakakasiguro kan buhay ta. Masuriyaw kita sa rally. Halion ang korupsyon. Itigil ang korupsyon. Natay ka, nakakasiguro ka daw na bako ka korap. Simpleng korupsyonal sa pamilya. Simpleng korupsyon sa pamilya. Iriwal. Sa pamilya baga, na alin iriwal, iyon na nga niyan, iringgitan. Lalo sa property, sa pagsadiri. Lalo sa daga, ay Diyos ko na. Lalo ang issue sa daga. Iriwal sa property sa daga. Ika sa rong tugang, nagrally-rally ka man dyan, pag-abot sa property, paslo ka man sa property, kan pamilya mo. Sutugang mo, pig-api mo. Nag-iras na ka mo kan daga, sumuhon, pig-alsa mo. Pagagabot dal sumuhon, pig tutugdok duman sa makadaras siya, duman sa tugang niya. Daga sa na yan Paslo ka sa daga. Paslo ka sa property. Bako yan, korupsyon. Korupsyon na yan sa buhay mo. Kaya dahil ka basta-basta magparasuriyaw dyan na itigil ang korupsyon, tayo ka mismo, korap man. Ano yung mga politiko? So nagparasuriyaw against korupsyon. Diyan ang mga politiko. Nagkapara oro i-investigar. Para rin man baga. Para rin man baga yan. Kaya dahil kita magsiguro. Dahil kita maging judgmental sa kapwata. Na baka pag-abot kang panahon, kita mismo, yaon man duman sa apoy na hindi mamatay. Kaya, ay Diyos ko. Kaya ang pinaka-importante ko niyan, tabi, ang pig-emphasize tadig di sa topic tang ini, sa inggit ni Manang Aimee, ang pagbabago nasa sa dirita. Laaro ka ni kay Manang Aimee, sa bagunan nilo, tamang pigibo niya. Inggit iyan. Sa sobra niyang inggit, sa sobra niyang ambisyon sa buhay niya, personal niyang ambisyon, kaya niyang isakripisyo pati tugang niya. Rinaut-raut niya sa tugang niya. Na daing resibo dahil sa inggit. Kaya iulit ko tabi giraray, mga tugang, mga ipangod, mga kuya, mga ate, mga brothers and sisters, na ang pagbabago, nasa pag-ilingta sa iba, na pag-ilingtang may diferensya, kundi ang pagbabago nasa sa dirita. Amen? Ano yung nagaring si Ate Sally? May dadara bating, ano yung mga dadara mga Ate Sally? Wala lang. Sige na. Okay. Good morning. Po sa gabos sa mga nagaantabay po sa indang mga harong na nagdadangog po sa DCGB as in sa Facebook Live sa DCGB Online News. Ano dara mo yan? Ano lang, binigay kasi ito sa akin to promote. To promote. So ito, Smile, sarap. Ano yan? coffee, smile, kape. Pag una ko,
Project Smile. Oh, so ay nag-attend ka, di ba, Tito Al? Project Smile. Ayos ito So, May mga yun, mga proposal ito kan mga youth, mga Opo. livelihood program ninda. So mga ano ninda, mga At least projects tinawan nila. ka na ako Bicol ning tig 20,000. Yes, Seed money? Seed money po ito. Pero may first and second tranche baga. Aha. So first tranche, kam February, naitaw na sa inyo, so 15,000. Tapos, so last na Last po. na ito, na Ano ba, Tito Al? 5,000. That's 100. So, ini, so, basahon ta na lang muna. So, Oo. ninda. Sige daw. So, press release po na Ako Bicol Party List honors 78th youth groups for successful completion of Project Smile. Ako Bicol Party List celebrated today. Nung ano ito? Last day. November 20. Mhm. Successful completion of Project Smile or short-term measurable initiative for local empowerment. Magayon nun ito. Apo, a youth-focused empowerment initiative launched in February 2025 to strengthen local leadership and support community-based innovations. During the culminating program, Ako Bicol Party List recognized 78 out of 100 youth organizations from different barangays across the first and second districts of Albay, whose projects demonstrated a strong potential in addressing grassroots needs. Their initiatives covered a broad range of community concerns, including disaster preparedness, environmental protection, education assistance, livelihood development, and youth leadership advancement. Among the 78 recognized groups, 10 were awarded as the most outstanding youth-led projects, a distinction reserved for initiatives that showed exceptional creativity, relevance, and measurable community impact. Ako Bicol Party List Rep. Alfredo Pido Garbin Jr. described the awardees as models of ingenuity and commitment, showcasing the ability of Albayano youth to craft meaningful, solution-driven programs. Project Smile was designed to overcome common barriers faced by young leaders, such as lack of funding, insufficient training, and limited access to support systems. To address these challenges, Ako Bicol Party List provided its youth group with a 20,000 pesos seed fund, 15,000 released during project implementation, and 5,000 upon completion, along with mentorship from experts, capacity building workshops, and structured guidance on project management. Rep. Garbin lauded the participants, emphasizing the importance role of youth in shaping resilient communities. Today, we honor young leaders who prove that with trust and support, they can make lasting changes in their communities. Project Smile is not just a program, it is a movement empowering youth to lead with purpose and vision, Garbin said. With its 2025 cycle concluded, Project Smile stands as a testament to the transformative potential of empowered youth leadership. Ako Bicol reaffirmed its commitment to expanding opportunities for young Albayanos, noting that when the youth rise, enterprise communities rise with them. Ako Bicol Party List emphasized that it will continue investing in programs that foster local empowerment, leadership skills, and sustainable community development in the Bicol region. So, Smile meaning short-term measurable measurable initiative. for local empowerment. yes po, Tito Al. So, Ayun. out may, of, may listahan ka nung top 10? meron po, sandali lang. Mabasa, top 10 lang. Hanapin ko lang Para po may yung sa top 10 tatapig. Ehemplo yung mga youth, ano? Apo, ano ko siya, scan ko, tapig basa baga ito ni Dire Saro-Saro. So, top 10. pig awardan, ini po. So, top. Sige daw, Top tabi. 10. Pakibasa, Ate Sally. Ayan. Yung top 10. So, sa top 10 po, Barangay Youth Cooperative Initiative or BYCI from Kamalig. Ang sunod po, Poultry Path to Progress from Manito. Then, Project 3Ps, Pagbasa at Pagsulat, Pagtibayin from Bakakay. Ang next po is Hydroponics Farming from Manito.
Next po is Malubago Bright Mind Youth Tutorial Services from Manito. Free tutoring initiative fostering academic prominence to our kabataan from Santo Domingo, and student needs station from Kamalig. Next po is 20-day mentoring workshop for the change agents of tomorrow from Santo Domingo, and ang last po is Angat Kabataan Program or AKAP, livelihood training for out of youth school youths from Kamalig. So, yun, ay may stop sarap yan. pa pala ining bilog pa siyam pala ito. And next po is ALS Pass or ALS Pass, a new beginning for the Barangay 6 out of school youth through comprehensive techno-vocational discussion and livelihood training from Bakakay. So yan po yung Di nakalog sa top 10 so gulayan sa looban. wala po Wala. dito. Oo. Kasi ang nandito po, Tito Al, Ito, binulugan lang. Gulayan sa looban. Oo, 2, 4, 6. May idea lugod si si Brother Jess Magallanes, tapos si Brother Jam Jam. Mendoza. Na- Nagururo na kung pwede magibo man kami ki proposal. I don't know kung pwede ini Ate Sally. Ano po? Anong proposal nyo? Pornhub sa looban. Garo, reject. may SPG. May SPG kita kayo ni Tito Al. Day pwede ito. Kansilo lang ito, kansilo. Anyway. So may Magayon natin sa may note kasi dito Tito Al, kasi dito sabi, after careful reconsideration and review, organizations that have submitted complete or partial reports and documentation have been assessed. Based on this evaluation, the following organizations, kasi 78 po, are deemed eligible for the 5,000 tons released last ngunyan nga ni sa Embarcadero, that yung organization that were unable to submit any form of report or documentation and are not eligible for 5,000 tons, invited pa din to attend to be part of the program. There will be valuable sessions, networking opportunities, and exciting prizes. Kayo na yan natin sa ating project na yan. Ano next year, igwa mangyari kaan? Hopefully po, kasi ina-assess pa natin. So, hopefully po magkaigwa. Pero yung magayon kasi Tito Al, nagalat na lang po kaming endorsement from Commission on Higher Education. So, sa CHED. Ayun, okay. Sana So, Tito Al, so saro man na para sa youth. So, the search for 10 outstanding students of Bicol. Oh, yun. Yun ang pigalat me. Pagka may endorsement na Tito Al, we will invite our chair for the TOSB na si Ma'am January de Chavez to discuss the guidelines. And makaluwas na din po kami mga posters para makapag-start na din po sa mga estudyante tang mga matitibay, not only academic, syempre, dakol yan na guidelines. So, sa susunod po, saro-saroon ta po, Tito Al, para makaano na po kita kasi by January 15 na po kayo ang deadline. So thank you so much po kay Director, Director po kang CHED sa ikaw pala in immediate. charge ba sa TOSB? Ako po ang head secretariat. Ayun, Bako po ako, so pinaka po kasi si Dayan Salian po ang Samuyang Youth coordinator. Bale, kumbaga Tito Al, kasi syempre medyo na rin kita. So nagkaano lang kita, nagsusupervise. Support and And also dun sa Project Smile, ako din po yung admin. Nailing nyo man po, Project Admin. So nandun lang po tayo to support and to guide yung mga kabataan. Napangalas ako kang boses mo naman so pag tao mo kan background kaning overview of the project. Magayon sa boses mo naman. Talaga, Tito Al, magayon lang talaga sa microphone. Ako naiba sa boses ni Ate Sally. Parang anghel ang dating. Anghel sa langit. Anghel naman ang langit. Congratulations, magayon. Hindi, actually, Tito Al, pag, yun nga yung role ko is to develop yung mga
may mga potential na mga kaakian. Kasi kumbaga, we've been through Ako Bicol for 17 years and 17 years ka na pala. Opo. Ako, Bicol. And Sabi, ano? syempre, Tito Al, nag-start din ako sa yung walang confidence sa sadiri. So, pig-ada lang ta. Slowly but surely, kumbaga. Na sa mga na dapat improving ka, not deteriorating. Kasi dapat gabos, aanuhan mo. Tapos, yun nga, yung sabi ng Nina Kong Pido na mag-train na ka mo ng mga bago. Bago, siyempre. Oo, so, ayun yung role ko. Parehas may man. Oo, magtitrain na kita. Mga bago ta. Ano pa man, mga retirable na kami. Opo, yun baga, Tito Al, na ako nga, yung page ko, Tito Al, na Firefly Winter Das Alitatap, to inspire others, lalong-lalo na sa mga kabataan na yung parang feeling nila wala silang direction. Kasi ngunyan, iba na kasi talaga ang mga kabataan. So, from humble beginnings, naging arog ka na kaini. So, to inspire them na mag-strive. Habang may buhay, may pag-asa. Kasi, aram mo, Tito Al. May pag-asa, may buhay. Opo. Pasalamatan ko lang po si Sige. Director Demetrio Anduyan Jr. ng Commission on Higher Education sa head office, regional office kang CHED. Dahil sa mabilis po ang sa indang response sa request ng Ako Bicol. Lalabas na po so endorsement from CHED, so request kang Ako Bicol through our chair na si Miss January De Chavez na ma-endorse na kasi para makapagluwas na po kami ng mga invitation and makapag-roadshow na din po kami, Tito Al. So, abangan nyo po yan. So, excited with the relaunching of the Search for 10 Outstanding Students of Bicol. Okay. Nag-stop siya during the pandemic. Po, kang 2019. And, syempre, apektado din po tayo ng K-12. Kaya, ang ganyan po, tuloy-tuloy na yan. Kasi, alam mo yan, Tito Al, nag-start ang Ako Bicol. Yan sa kumbaga, institution na programa kang Ako Bicol Party List pag-abot po sa tabang sa edukasyon. So, to recognize the mga matitibay na mga Bicolano students. And, Yan talaga ang priority ka na. Apo, kang sarong al... Sa mga priority. Yes po, Tito Al. So, nga na aldaw na ini, pagkatapos ko po digdi, mapapigalat na po kami ni Kagawad Joan Villanueva. Kasi may nasunugan po sa Barangay Tagaytay. Kamalig Albay. Dumanan mi po para tawan po ning mga ayuda. May dara-dara po kami, Tito Al, na mga ipapanao po duman. So, ini po ang mga papanao mi po. Basta... Yan nadara mo ngayon, ano? Ipanao ta yan? Pwede man. Panauta. Anong panauta? Elat lang. Ipapakaon ko sa Indo. So, may dara po kaming wheelchair din kasi may dudumanan. Wheelchair? Igwa din po kami. Gusto mo man ba, Tito Al, wheelchair? Aday na. Sige, ni po. Sa iba na lang. Ang darami po is modular tent. May kaldero po kaming dara. May solar lights po. May mga planggana. May bagas po na 25 kilos and canned goods. May sabon po. Hali po yan sa Chulo International through Clean the World, bar of soap, blankets, trapal. Para po sa nasuluan sa Barangay Tagaytay, Kamalig Albay. Para saan yun? May nag-request din po sa Kamalig. Dudumanan mi po. Kasi sabi ni Kagawad, inuton mi po muna. So, nasuluan. Kasi ang alam ko, istorya ni Kagawad, garo sinadya ining suluon. Opo. Opo. Sa ano po, balitaan ta ka, Tito Al, kung ano ba talaga ang nangyari kung na sulo so arong. Then, so request din po ng saro sa constituent po sa Kamalig na wheelchair. Ano mo, dakulon kami, Tito Al, na pigduruman. Sa kang last week, baga kaya wara po ako, nasa Kamsur po, baga ako. Tito Al, kasi nag-support kami nga sa Dugong Bombo. Tapos nagduman kami sa Lagunoy. Makairak, Tito Al, so dinuman mi. Kasi 69 years old, so Aki na tawanan po ng wheelchair. Ang ina niya, Tito Al, 90 years old. Tapos? Ang nag-aalaga, so 90 years old. Sabi, ano? Imaginein mo po. Pero alam mo, Tito Al, makusugon pa so ina na 90 years old. Opo, gabos na pig-aapot me. Nasisimbag niya. Nasisimbag niya itong si Lola Supigduman mi po. 90 years old na siya. 90 years old si Lola Trinidad.
Kang, pa sana talagang gurang na Trinidad. Trinidad. Ngunyan na panahon, ngaranan mo ang aki, bunyagan, Trinidad, dagitong kayo na. Iyo, abo na ninda. Siya ang nagpapakain, nagpapaligo, nag-aalaga kay Tatay Winnie Bantoya. Grabe, 69 years old po, taga Lagunoy. Pigduman mi ito, mas banggi na. Kay Rakon man, ano? Oo, Pero makairakon kasaro man. ati Sally, may nagdigdi. Nag-aagad Stasyon. man. 82 years old. Talaga? Ano po yun niya? Public service. Ano po ang, ano po niya? Oo, public service digdi sa DCGB. Piga-apodan niya, sa tugang niya. Nawawara. Oh, nawawara. 82 years old sa nagdigdi. Ha? Talaga? So, kuwan niya, tugang niya kaya, naglayas. Oh, naglayas sa tugang niya. Di pa nakukuha. Oo, taan rason, may ilusyon itong tugang niya. na Ilang taon na sa tugang niya? 85. Ay, talaga? 85, may ilusyon. Oo. Yan. Ang nananawagan so 82. Abo su magurang. Oo. Abo ipaagom abo kay sugali kan babae. Abo kaya naglayas. 85 years old. Oo, naglayas. Kahigpit man ng magurang ayaw, 85 na. Ipakasal niyo na po yan. Naglayas siya, kuwan gayon, nagkinanakit. Oo, abo ipaagom. Abo ipaagom. Oo, sa babae. Oo. So nagdigdi, 82 years old. Kaya po na niya, sa tugang niya, 85 years old. 85 years old. Araw mo Ayan. so magurang kung pirang edad. Perang taon. So lalaki, 105. Talaga? Oo, so babae, 104. Ang gagaling mga matibayan man. Siguro, anong kinakaon yan? Ito nga, pag perming gulay, Tito Al? Pirming gulay. Mm-mm. Kuan nga ni nagsabsab na sa nagsabsab na sa kay mga daon-daon. Dahil pinaka to kanta. May lana ba kan na to? Oo. Dahil nyo na pag bawalan, papaagom mo nyo na, 85 na. Oo. 85 na. Hindi nyo na para higpitan. Pagom nyo na po yan. Panahon nyo na nga. Anyway, Tito Al. Grabe ba Kang po, kanakaaging... Nabuan naman sa paradang kita. So nakaaging aldaw po. Tito Al, hali din kami sa Kamalig and nito. Nagtao po kami nga wheelchair. Makairak ini kasi ini si Nathan. Bisitahon mo po ang page kang Ako Bicol and page ko po ang Firefly Winter Alitap-tap. Mahiling niyo po doon. Makairak po ini si Nathan. 16 years old na po siya ngunya. Kagasayin siya. Taga Kabit nito. Kabit man nito. Dahil na siya nakakalakaw, Tito Al, kasi naapektuhan na ang spinal cord niya. Napa, no? Nabadil. Nabadil? Apo. 16 years old? Apo. Kung 14 years old siya, nabadil. Ay, Nakasurvive siya. Di na siya nakakalakaw. Anong istorya? Dahil sa away bata. Oh. Nag-iba lang siya sa kanyang barkada. Oo. Inibahan niya lang kasi maduman nga sa kaaway. Ngunya, nagkisali ang ama. Oh. Nagbunot ng baril. So, nabadil siya. Digdiol. Ano siya? Marios. Ang balda. Tito Al, alam mo. 14 anyos, nabadil. Apo, ngunya 16 na siya. Nabadil siya kang November 18, 2023. Ngunya, November 25, kang November 18, yaon kami sa Arong Ninda para i-award so munting hiling na wheelchair. Oh. Pero grabe, Tito Al, di ko kaya. Nagparaibi ako. Dahil pa kami nag-i-start kang live program kang Tabang Ora mismo. Pero nag-iibi na ako kasi alam mo ito na so pangarap niya makapag-eskwela. Diba? Nawara. Na 14 years old. kay puwan niyang operahan kasi affected nga ang kanyang spinal cord. Kaya grabe sana may magtabang pa. Bako lang ako Bicol Party List. Siya na opera. Dahil pa kasi syempre walang trabaho ang ina. Grabe. Tapos sabi ko, kumusta po? So nakabadil. Nagpiyansa, nagatao man daw, puro 500. Paano pa man ngayon maginibumi? Wala man nga kaming kakayahan. Wala naman, ano pa man. So aki, alam mo Tito Al, kung mailing mo, may itsura. Guwapo. Away bata sana. Away bata sana. Kaya po, ingat po kita sa init ng ulo ta. Sa gabos ng mga desisyon ta, mag-ingat po kita. Sabi ko nga ni, pag may gigibuhon ka, you count. Count 1 to... Pag-isipan mo, pag-isipan mo, bago kang mag-ano kasi... Makapitong beses mong isipon. Yes, kasi alam mo, pwede naman yan pag-urunan. Mga aki, yan eh. Nangyayari talaga yan. Pero... Aram mo, may magurang talagang sisurog tulo sa laki. Oo, aramon nyo Maski muna. sila, susurog tulo sa laki. Opo, aramon mo muna kung ano talaga ang nangyari. Hindi naman sa disiplina ako. Oo, pwede mo man nasabihan na, di ka mo para iwal kasi walang mangyayari. O ano pa man, maibabalik mo pa ito, Tito Al. Aram mo, Tito Al, so piso baga? Oo. Imagine mo so piso. Oo.
ang pakakaano Ang dyan. tama? Ang tama. Ganyan, ganun siya kalaki. Tapos gusto niya pang ipailing, tigataas, so t-shirt. Sabi ko, dahil na, wag mo na. Kasi, di ko kaya kako. Sabi ko, kumusta? Yung baga pala, naapektuhan, spinal cord. As in, makita mo yung, Yung pasubala. natanggal din. Natanggal. Natanggal din. Pero, ano pa, yung, ano mo, apektado ka. Butot balat, Tito Al, ang legs. Oo. Alam mo, makulugon sa, ano sabi ko, may mga tao talaga na gusto niyang mabuhay, di ba? May mga tao na nawawala ng pag-asa, nawawala na sila ng ilaw. Pero ini si Nathan, mabilib ka sa ina niya, si Nanay Leia, na despite ng hardship sa buhay, so itsura kang arong, di ba? Wala pati duman kuryente. Sabi niya, alam mo ngayon, ma'am, alam mo, pirang ano na lang, hakbang na lang nga. Sabi ko nga, kinumusta kami ni Dires, kumusta ngayon yung pagpunta nyo ngayon sa nito? Sabi ko, sinalubong kami ng malakas na ulan, madulas na daan, konting hakbang na lang. Nasa probinsya na kami ng Sorsogon, kasi Bacon District na ng Sorsogon. Pero talaga, Tito Al, kung aanuhon mo, pupuntahan mo, iniso mga, grabe, talaga, maano ka talaga. As in, na sumata ko kaiibi kasi di ko kaya. Sabi ko, di ko kaya. Habang pigi-interview ako, nag-iibi ako kasi, alam mo yung nakikita mo yung sitwasyon niya na wala siyang pangarap maginibo. niya, wala O, na. parang nawala. Gusto niya maging pulis. Pulis, imagine mo. Gusto niya maging pulis. Sana makalakaw pa rin si Nathan. Sabi ko, wag ka mawawala ng pag-asa. Nathan ha, mag-aral ka. Kahit nasa wheelchair ka, mag-aral ka. Maraming pwedeng gawin. Grabe. Wag dyan matatapos sa wheelchair na yan. Kasi, alam mo, Tito Al, grabe, may mga lola pa nga kaming dinuruma na naglakaw kami, sa footbridge, nagtawid kami. Dahil mo ma-imagine, kang panahon kang bagyong uwan, sinakay si lola sa duyan, maitawid lang, mailigtas lang. Ini yung mga digduduman mi. Kaya baga ako ang Regional Community Connections Program Officer ng Ako Bicol na talagang nagduduman kami sa mga kabayan. Nafe-feel ko talaga na parang feeling ko kulang na kulang. Sabi ko nga, konti lang po ang pigtatao ng Ako Bicol pero napakalaking bagay. So mga naduduman mi sa buhay ng tao, nababago niya. Kaya po, kung gusto niyo pong mag-smile, ito po. Sige. Abangan niyo po ako sa Tagaytay, parang makareceive po kamo kaini, pa-like na lang ng page ng Ako Bicol. Pero pwede man digde iwalat ko so makakasimbag kung ano pong project. So Aragawan kayo. aragawan ka. Pero dumana lang, abangan niyo na lang po ako sa May Kamalig. Dumana lang ngayon. Sa Kamalig po. Pag digdi mag-aragawan ka mo. First two duman, abangan nyo. Duman na lang, tapos ibibigay. Iwalat man ibadig dito, snackan man iran. Iwalat ko ini. or sa Lunes po, Tito Al, filing nyo lang, first 5 na magduman, 9 o'clock hanggang 10 o'clock in the morning sa Embarcadero de Legazpi. Filing nyo lang po, anong simbag po? Then yung pag ano to, project ta? Tito Al. Project, yaon digdi sa kape, Coffee Smile. So, 9 to 10 po, mag-claim po kami. First 5 na... Project Hisyam. Apo, Project Smile. Hisyam. Apo. Project Hisyam. And, di ba, ano ni Mayor? Always smile. So, sa ano kang Ako Bicol is Project Smile. And syempre, dapat naka-follow po kamo sa page ng Ako Bicol Party List and kay Firefly Winter Das Alitap-tap. First 5 po, 9 to 10 sa Monday. Tas tatao ka naman sa Tagaytay na siya. Tagaytay. Okay, sige. Okay, so sa pangalan po kasi ito yung mga congressman, si Congressman Pido Garbin, Attorney Jan Chan, inig po ang sa inyong lingkod, Sally Constante Luces, Firefly Winter, Das Alitap-tap. Ako Bicol Party List, katabang na. Kasurog pa. Alarmario po. Thank you. Sinda Bicolano kita, Bicolano ika,